22 kawv tiqkawv, kakhof-eu ghaq daefle-euq garkawv. Narhaq-eu dawq. Tiq, mirtsaq khoertav aqcawq taf-aer huiqdui dui-eu aqsurghaq daefle-euq arnan-aq. Nyiq, kakhof ghaq daefle-eu arnan heu tsawrhaqzaq gharduq aqjeq gardanr coeq la. Smr, kakhof ghaq maqdaefle lawnmr, tsawrhaqzaq heu aqjox-aer pyeuf-ir nya-eu nga. Oeq, khaqdzerzaq naeq-aer maqyuf taf haw-euq yaqmiqzaq tiq ghaq yaq caevler-awr yaq ciqnya mae lor. Ngaq, aqjeq mirnae kakhof ghaq mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq lof-aer yadaef le-eu nga. Ardanq bae-eu dawq. Tiqpov-aq, tsawrhaq tiq ghaq jawr mae. Aqyawf-aq, aqgaf yarkmr mr-awr khavghaq ngaejawr, jawqjawq-aer yawmuiq paq-aer mr ghaq ngae, aqgaf arsiq nyaef anq-eu gharduq khawf duq taq-euq mae. Loq-eu tsawrhaq gharduq nymr khawf tsov taq-awr, yarkmr mr-eu tsawrhaq-anr ngaq naeq yaf-awr nae mirkhanq yawqkhanq yawq-anr ir-euq mae. Aryamq keuvlar ngaejawr, yarkmr khoer lafkhoer-euq arsiq yanya ni yarkmr mr-eu tsawrhaq deuq jawrgar yaqkhav deuq bi ir haw-eu mae. Aqyawfmaf yaqkhav khoerdeuq-anr nyaeftaeq taq-awr diq ghaq-awr, yawf ngaeq yawf kuq-aer bif ghof ir-eu mae. Khoernar, tiqpov yaqkhav nuighaq-anr khaer-awr parbi ir-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf nae yaqkhav-euq uqduq diqpaef-awr, yaeqbawq saerlu-aer janrnaeq-awr yawf ngaef-aer parbi ghof ir-eu mae. Khoernar, yaqkhav nuideuq-anr parbi ir-eu khawf, tiqdeuq-anr diq nar-awr, tiqdeuq-anr diq saef-eu mae. Khoernar, arsaq saq-eu pov aqyawf yawr gaq-euq aqli tiq ghaq taef-aer jawr-eu ghaq-anr aqyawfmaf jawrgar bi ir-eu mae. Yarkmr mr-eu deuq aqli khoerli-anr mawr ngae, tsawrhaq heughaq jeqbir of-eu ghaq nga. Lar-awq, aqyawf-anr diq saef kar-eu. Tov-aer janr nar, aqyawf-euq jeqbir aqduimaf ya taef-a laer aer-awr, aqyawfmaf aqyawf-anr nyaef-awr diq saef ghaq ngae, yarkmr lafnyir paw bafdzae-euq mae. Heugar durni, Miqyaer mirtsaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqmar kakhof ghaq mirtsaq khoertav bi oe-euq garkawv tiqkawv lof-aer narhaq ma. Lafkhoer paw-euq garkawv deuq. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq deuq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr dawq biftaq-eu lof-aer, ghawqmya khof dzeur-ir ghaq-awr, Gaqliqlaer mirkhanq Naqyaqlaer meuq-anr jawr-eu yaqmiqzaq tiq ghaq jawrgar, Miqyaer-euq mqtav ghaqkhaer Gaqbeqlar-anr bi ir-euq mae. Yaqmiqzaq khoerghaq Daqbir-euq arjeuq arca Yorsaev laer myanr-eu tiq ghaq-anr danqdzaq ir ma laer sarjax dzaqtaq-euq yaqmiqzaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Yaqmiqzaq yaqguq teughaq Maqlir laer kur-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Maqlir jawrgar oe-awr aer-eu, Guiqlanq ghawqmyani ya-eu yaqmiq-or, guiqlanq bihuiq lawr. Sanqpaq Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae laer aernaeq-eu mae. Maqlir khawf dawq khoerdawq gaq ngae, nuima lafkhoer suqsaq duidui-awr dawq ngaeqghae naeqlaf-eu dawq heu aqjeq aermawf-eu nga laer aqyawf sharnoeq luf mae. Khoerngae, mqtav ghaqkhaer aer-eu, Maqlir-or, taqguv. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer nawq-anr nuima tsaq-euq mae. Nawr yaq caevler-awr aqli tiq li ciq taef-a. Aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae. Aqli teuli yawhuiq yawmanr ghaq pyeuf-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq zaqmar pyeuf-eu mae laer aqcawq aer taef-a. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqli teughaq-anr aqyawf aqda-euq nuirmanq bif taef-a. Aqyawf-aq, Yaqkov-euq nymrjir khoertav mqmaq maqbyav zarzir uvlanr taef-a. Aqyawf sanqpaq geuf-eu arsaq saq-eu maqbaw-a laer Maqli-anr aernaeq-eu mae. Khoerngae, Maqli aer-eu, Ngar khaqdzerzaq maqbaw. Aqjox-aer heulof-aer pyeuflar nya-eu laer mqtav ghaqkhaer-anr aernaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer Maqli-anr paraer naeq-eu, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr nawq-euq khoertav yaqka le-awr, huiqdui manrdui dui-eu ghaq-euq baoq nawq-anr joesmr taef-a. Heumirnae daefle-euq zaq, Miqyaer-euq Zaqmar pyeuf-awr, muiq-eu shawr-eu ghaq laer aqcawq aer taef-a. Maqli paraer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-euq lafkhoer bipyeuf lar-awq laer aernaeq-eu mae. Khoernar, mqtav ghaqkhaer dov-ir-euq mae. Khoerngae, Lormav sanqpaq Gaersaq Awrgurtuv mirkhanq zaq dawqtawvluf-anr tsawrmyanr yur-eu gharduq dawq bif-eu mae. Khoermirnae, tsawrhaq dawqtawvluf tsawrmyanr dawv-eu laer yawqha-anr taf-eu yawqha-euq meuq-anr ir-eu mae. Yorsaev khawf, Daqbir-euq arjeuq arca mirnae, aqyawf nae sheuq taq-euq Maqli naeq-aer tiqkawv lof-aer tsawrmyanr dawv ir-eu laer, Yurdav mirkhanq lafkhoer Daqbir-euq meuq Baeqlaeqhaeq meuq-anr ir-euq mae. Maqli-aq, teungae yaq caevler-euq ciqder le yamq tsaqlar-euq mae. Maqli-aq, aqli tiq ghaq ciq-awr, builoq loq-awr mawrner khawrlanq-anr ciqyuf taq-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, daqyan nymr-anr davhar maqya-eu mirnae mae. Khoerngae, yawr bo-eu deuq uqcif paw yarpuq-anr yaw-anr boluf ngae, mqtav ghaqkhaer tiq ghaq dovle-awr, aqyawfmaf jawr-eu dawqpae yawfle-euq mae. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqyawfmaf jawr-eu tiqjawq byadov le-awr, guv duidui ir-euq mae. Mqtav ghaqkhaer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Taqguv. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq laqkhaq caerlar paq-aer ghae-eu dawq caqgaq le-euq ma. Iqnan, Daqbir-euq meuq lafkhoer nawmaf-euq gharduq kakhof ghaq daefle mae. Aqyawf-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Nawmaf-euq gharduq sarkir heulof-aer jav taef-a. Yaqnanq-anr builoq loq-awr mawrner khawrlanq-anr ciqyuf taq-eu gar nawmaf yamawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Mqtav ghaqkhaer khoerghaq jawrgar, mqtav ghaqkhaer bafmaq purjeq-aer ja pyuqni dovle-awr, aqyawfmaf Miqyaer-anr jaceuq-awr aer-eu, Gordui dui-eu gar jawr-eu Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer bijav lawr. Mirtsaq khoertav khawf, aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq deuq nuisar of luf-ur laer aer-eu mae. Mqtav ghaqkhaer deuq mq khoertav dav ghofler ghaq ngae, yawr bo yaqdeuq aer-eu, Nymq-mr pyeuflar ghaq-euq garkawv heudeuq Miqyaer aqdui-anr aernaeq laf-eu lof-aer, aqduimaf Baeqlaeqhaeq meuq-anr ir-awr nae haw-ir haw kar-eu laer aer-awr, yawkawr-aer ir-awr, Maqli Yorsaev-anr mawrner khawrlanq-anr ciqyuf taq-euq yaqnanq-anr khaq yamawr-euq mae. Aqyawfmaf yamawr ghaq ngae, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq-eu deuq khawr-eu, yaqnanq-eu garkawv aqcawq-anr jamaeq naeq-eu mae. Yawr bo yaqdeuq nae aernaeq-eu gar kharya gaq-eu tsawrhaq deuq yanqler-eu mae. Maqli-aq, garkawv heudeuq dawqtawvluf noeqtaq-awr, nuima lafkhoer sharnoeq luf mae. Yawr bo yaqdeuq khawf, aqyawfmaf-anr aernaeq taq-euq lof-aer, dawqtawvluf-anr yasiq yamawr-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq jaceuq-aer ghof ir-eu mae. Yeqsur-aq, yasiq tsawrganr maqaer, ghawrmawr maqaer huiqlar-awr, tsawrhaq khawf Miqyaer khawf aqyawf-anr nuima tsaq-eu mae. Arsaq saq-eu dawq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur daefle-euq garkawv-anr aqdui dzawgeuf duq heulof-aer yasiq yamawr-eu ma. Miqyaer-aq, sarjax yif-awr maqpov maqpar lar-eu Miqyaer mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 31 yawnyir 15 lafkhoer, tsawrhaqzaq iqbax mr ghaq nar, aernaeq taq-euq tiqnan keuvlar ngae, tsawrhaqzaq-anr cawba-awr kakhof naeq-eu yawsanr tiq ghaq, yaqmiqzaq-euq arjeuq arca lafkhoer bi oe taef-a laer sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, Yeqsur aqdir aqmar daefle-euq mae. Teu uqtaf, Yeqsur daefle mae laer Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar 700 khof ca ngae nae aertaq-euq mae. Muiq-eu shawr-eu yaqmiqzaq tiq ghaq yaq caevler-awr, aqli tiq ghaq ciq taef-a laer aertaq-euq lof-aer, yaqmiqzaq yaqguq Maqli yaq ciq-eu mae. Miqyaer-aq, ghawqshaq gaqnya-awr ghoer-eu gaq-euq Miqyaer mae. Miqyaer mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqmar tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, mirtsaqzaq-anr iqbax lafkhoer kakhof naeq-eu laer, mirtsaq khoertav bi oe-euq mae. Teumirnae, Zaqmar Yeqsur-anr kharjan-eu tsawrhaq dawqtawvluf maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav yazir yadaef mae laer aer-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, Miqyaer aqdui-anr gaq-euq aqyawf aqdui-anr heulof-aer panmaeq naeqlaf-euq mae. Zaqmar baqdanae aqdui saflar yadaef ni, Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar-anr mirtsaq khoertav bi oe-euq mae laer aertaq-euq mae. Miqyaer-aq, baoq huiq-awr yawqjeq navluf mrnya-eu Miqyaer mae. Mqtav ghaqkhaer Maqli-anr aernaeq-eu, Nawr yaq caevler-awr aqli tiq li ciq taef-a. Nawr aqyawf-anr Yeqsur laer yamyanr naeq mae laer aernaeq taq-euq mae. Maqli paraer-eu, Ngar khaqdzerzaq maqbaw, aqjox-aer heulof-aer pyeuflar nya-eu laer aerngae, mqtav ghaqkhaer aer-eu, Miqyaer maqjanr nya-eu tiqjeq maqjav-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Khaqdzerzaq naeq-aer tiqpov-iq maqyuf taf haw-euq muiq-eu shawr-eu yaqmiqzaq yaqguq tiq ghaq yaq caevler-awr yaq ciq-eu gharduq, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqjanr nya-a. Miqyaer tiq ghaq taef-aer janrnya mae. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-anr siqnya-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Laftav paw-euq garkawv-anr hawngae, Maqli nuima aqjox-aer ghae-eu maqaer, Yorsaev-euq nuima lafkhoer aqjox-aer noeqluf-eu garkawv maqaer, yawrbo zaqdeuq nuima aqjox-aer jav-awr noeqtmq luf gar maqaer, Miqyaer siqnya mawrnya luf mae. Miqyaer-aq, tsawrhaqzaq-anr cawba taq-awr dawq ngaeqcawq mawf-eu Miqyaer pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, muiq-eu garkawv Maqli-anr bi aer gaq ler-eu laer, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr bi oe-euq mae. Yawrbo zaqdeuq jawrgar khawf, laqkhaq caer duidui paq-aer ghae-eu dawqdeuq, aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaer-awr bi oe-euq mae. Heugar durni, iqnan aqduimaf-anr khawf, Miqyaer-aq, aqmyanluf cawqcawq taf-awr dawq ngaeqcawq mawf-eu mae. Yawrbo zaqdeuq-anr dawq ngaeqcawq-eu lof-aer, tiqpov naq aqduimaf-anr khawf dawrcoeni dawq ngaeqcawq laf nya mae. Yorsaev yufma ma ngae, Yorsaev-anr dawq ngaeqcawq-eu lof-aer, tiqpov nav aqdui yufma ma-eu lafkhoer maqaer, yawsanr lafkhoer maqaer, dawq ngaeqcawq laf nya mae. Maqli khawr-eu yawrbo zaqdeuq mqtav ghaqkhaer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu dawq-anr narhaq-eu lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-euq dawqkawq dawqtawvluf-anr jan-awr narhaq-eu tsaq mae. Yeqsur-aq, iqbax maqanr-aer muiq-eu shawr-eu ghaq pyeuf mae. Yeqsur ciq-eu-aq, khaqdzerzaq yaqmiqzaq yawkaq yuftaf-awr caevler-awr ciq-eu maqngeur-a. Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer baqdanae Maqli yaq caevler-awr ciq-eu mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Heu baqdanae Yeqsur-aq, khaqdzerzaq-euq arjeuq arca maqngeur-a. Yaqmiqzaq-euq arjeuq arca pyeuf-eu mirnae, aqyawf iqbax maqanr-aer muiq-eu shawr-eu ghaq pyeuf-eu mae. Heulof-aer muiq-eu shawr-eu tsawrhaq pyeuf-eu mirnae taef-aer, iqbax anr-eu tsawrhaqzaq-anr aqyawf kakhof-awr cawba nya-eu mae. Yeqsur-aq, kakhof-eu ghaq pyeuf-eu mae. Garkawv heu-euq lafkhoer mqtav ghaqkhaer deuq yawrbo zaqdeuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf-euq gharduq laqkhaq caerdui dui-eu dawq caqgaq le-eu laer ngar oe-euq ma. Iqnan Daqbir-euq meuq lafkhoer kakhof-eu ghaq daefle-euq mae. Aqyawf-aq, Sanqpaq Yeqsur mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq caer duidui paq-aer ghae-eu dawqkawq heu aqgeu jeq-anr aermawf ta. Laqkhaq caer duidui-eu dawqkawq-aq, mirtsaq tsawrhaqzaq-euq iqbax hawr-eu, naef Saqdaq-euq baoq uqmov hawr-eu, siqbuir lanma-anr tsawrhaqzaq maqbi ir ni kakhof naeq-eu gharduq, Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-euq gar aermawf mae. Yawjeq majeq aernar, smrkhoeq tiq ghaq-anr nyaef mir-awr, Nawr-aq, nishawq yashir mae laer aernaeq-eu mirnae, yashir mae laer aqyawf dawqluf mae. Aerkhawf, tsawrhaq tiq ghaq lar-awr nae, Nawr maqpar yashir mae, pyaeqnaeq ma. Dov-ir-awq laer aernaeq ngae, smrkhoeq heughaq gharduq laqkhaq caer duidui-eu dawq pyeuf mae. Heughaq-anr durni, aqdui mirtsaq tsawrhaqzaq deuq ardanq bae ngae nae aqdui-euq aqpoeq aqpiq Aqdaq Erbav Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-euq khoernan-anr nae iqnan keuvni aqdui yawqghaq navluf iqbax anr mae. Tsawrhaqzaq iqbax anr-eu mirnae yashir mae shir-awr, saflar siqbuir lanma-anr ya urler-eu mae. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq-aq, aqdui-anr iqbax lafkhoer khawr-eu siqbuir lanma lafkhoer bibuq-ir-awr kakhof naeq-eu laer daefle-euq mae. Yeqsur-aq, tsofngaer ni ghae-awr nuisar of-eu ghaq pyeuf mae. Garkawv heu-euq lafkhoer mqtav ghaqkhaer aer-eu, mirtsaq khoertav khawf aqyawf nuima tsaq-eu tsawrhaq nuisar of luf-ur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuisar of-eu tiqjeq mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf yawqghaq navluf loq duidui mae. Tsawrhaq tiqpav na deuq nuisar of-eu jeq-anr geufmawf-eu baqdanae, mirtsaq byawq ghaq-euq ghawqmya jeq-anr mr-awr povluf mae. Aerkhawf, aqyawfmaf nuisar of-eu jeq-anr maqpov mawrnya maqya nya-a. Teumirnae, mqtav ghaqkhaer nae aernaeq laf-euq dawq-anr narhaq-eu tsaq mae. Nuisar of-eu jeq bifnaeq laf nya-eu-aq, Yeqsur tiq ghaq taef mae. Nuisar ya-eu jeq-anr geufmawf-eu ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-anr jan-awr khageuf ya-awq. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq binaq ma laer aer-eu mae. Heu uqtaf, Yeqsur pav aer-eu, Nuisar of-eu jeq ngar nawmaf-anr bifnaeq ma. Ngaq nae bif-eu nuisar of-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq nae bif-eu gar maqdur-a laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nae bifnaeq laf-euq nuisar of-eu jeq-aq, pyurshuir nae maqyeur caev nya, mrmyawf nae maqpar nya-eu jeq pyeuf mae. Nawq-euq ghawrmawr Yeqsur nae bifnaeq laf-eu mirnae, nuisar of-eu jeq geufmawf nar, Yeqsur-anr yajan mae. Tsawrhaqzaq iqbaxzaq pyeuf-awr, yawqha-euq ghawrmawr-anr maqcawba nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqduimaf-euq aqpoeq aqpiq aqdaq erbav Miqyaer-euq dawq-anr maqnar khaq-eu tiqnan-anr nae danqbae-awr iqnan keuvni, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf aqyawf-euq arjeuq arca pyeuf-eu mirnae iqbax anr-eu mae. Heu mirnae iqbax anr-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf law nar, yawqha-euq ghawrmawr iqbax buq-ir ni maqjanr nya-a. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer yawrbo zaqdeuq-anr aernaeq-eu, Iqnan nawmaf-euq gharduq kakhof-eu ghaq daefle mae. Aqyawf-aq, Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq laer aer-eu dawq heudawq aqjeq-anr aermawf-eu nga laer aernar, narhaq sher. Yawjeq majeq aernar, ngaq-euq naqliq tiq her baf poeq-eu ma. Aerkhawf, nymq-mr ngar pyur ymq-eu loqdui dui lar taq nya. Nawq-anr 100 baf-anr nae bifnaeq nya. Ngaq nan lafkhoer ngar par yurkhof le ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ardanq bae ngae, Miqyaer-euq arghaer-anr durni baetaq-awr, Miqyaer aqyawf-euq myawq pyeuf-awr, Miqyaer dawqtawvluf-anr uvlanr-eu mae. Aerkhawf, Aqdaq Erbav Miqyaer-euq dawq maqnar haq-eu tiqnan-anr nae, aqyawf-euq lafkhoer khardaef le-euq tsawrhaq dawqtawvluf iqbax anr-eu baoq lafkhoer, khawr-eu naef Saqdaq-euq baoq lafkhoer daqluf mae. Tsawrhaqzaq iqbax buq-ir ni maqjanr nya-a. Naef Saqdaq-euq baoq-anr buq-ir ni khawf maqjanr nya-a. Siqbuir lanma-anr buq-ir ni khawf maqjanr nya-a. Teumirnae aqdui heudeuq-anr buq-ir nyani, aqdui-anr cawba-awr kakhof naeqlaf nya-eu Yeqsur-anr aqdui loq mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq-anr taef-aer Miqyaer nuikhanr shir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yurdav tsawrhaq-euq yawsanrkhof khawr-eu daefjeq daefkawv lafkhoer, khaqdzerzaq maqbaw-eu yaqmiqzaq tiq ghaq yaq jeuqler nar, tiqpov taef-aer khaqlo nae yabi saef-eu mae. Heunav nav-aer guvlar paq-aer ghae-eu khawf, yaqmiqzaq yaqguq maqli Miqyaer-euq dawq-anr narhaq-awr aer-eu, Ngar-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq zaqkhav ma. Nawr aer-eu lof-aer ngaq-euq khoertav pyeuflar-awq laer khageuf-eu mae. Teumirnae Miqyaer aer-eu, Guiqlanq yamyaq-eu aqbur-or laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuikhanr shirni aqdui aqjox-aer yajanr ta. Guiqlanq yawkhav-aer yashar nga lor. Maqngeur nar, pyurdaq ghawqmyani yadaq nga lor. Khawryaeq yawkhav-aer yacar ta lor. Uqduq tanqnymr-anr yawkhav-aer yale ta lor. Aqyawf-anr yawkhav-aer yadamq naeq ta lor. Tov-aer maqngeur-a. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr, Yeqsur-anr jan-eu tiqjeq taef-aer, Miqyaer nuikhanr shirni mr-eu tsaq mae. Tsawrhaqzaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer maqluv geuf nya-a. Aqyawf-anr taef-aer yawshaef khanqsaer yabif-eu mae. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, Yawgor-anr jawr-eu Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer bijav lawq laer aer-awr jaceuq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav ghaqkhaer deuq aqjeq mirnae heulof-aer jaceuq-awr nae aer-eu nga laer aernar, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer luvgeuf-eu tiqjeq-aq, yawr guvlar paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-eu gar aqyawfmaf siqnya-eu mae. Ardanq bae ngae Luqsiqpaq, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr luvgeuf mawf-eu mirnae, Miqyaer nae khaeqnaeq-awr yadaq-euq gar maqaer, Aqdaq Erbav khawf Miqyaer lof-aer pyeufmawf-eu mirnae, Miqyaer yarkhaq darnaeq-awr, Eqdeq yarkmr-anr nae taedov naeq-eu gar maqaer, Baqburloq tavtavma tsov-euq deuq, nuima huiq-eu manr-eu anrlar-awr, yawqha-euq ghawrmawr yawshaef khanqsaer yani mr-eu mirnae, Miqyaer nae bighawq bighae-ir-euq mae laer mqtav ghaqkhaer deuq siqnya-eu mirnae, Miqyaer-anr taef-aer yawshaef khanqsaer bif-eu mae. Heu uqtaf, Miqyaer aqyawf tiq ghaq taef-aer yawqjeq navluf-anr bae-awr uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu mirnae, aqyawf-euq tsawrmyanr-anr taef-aer ciqhuiq ciqmanr-awr yageuf-eu gharduq aqyawfmaf siqnya-eu mirnae, Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer bif-eu mae. Heugar durni, iqnan aqdui mirtsaq tsawrhaqzaq dawqtawvluf aqgeu jeq mr-eu maqkaq, yawqha-euq ghawrmawr tsawrmyanr dov-awr yawshaef khanqsaer yani taqmr. Miqyaer tiq ghaq-anr taef-aer yawshaef khanqsaer yani mr-eu tsaq mae. Yeqsur-anr jan-eu tsawrhaq Yeqsur-euq garkawv-aq, aqcawq-anr yaja maeq mae. Mqtav ghaqkhaer yawbo zaqdeuq-anr aq jov-aer aernaeq-eu nga. Nawmaf-euq gharduq laqkhaq caer-eu dawq caqgaq le-eu laer ngar oe-euq ma. Iqnan nawmaf gharduq kakhof-eu ghaq daefle mae. Aqyawf-aq, Sanqpaq Yeqsur mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawbo zaqdeuq yagaq-euq laqkhaq caer duidui paq-aer ghae-eu dawqkawq-aq, Yeqsur daefle-euq garkawv pyeuf-eu mae. Mqtav ghaqkhaer nae aer-euq lof-aer, aqyawfmaf ir-awr khawr-ir ngae, Yorsaev Maqli khawr-eu aqli lizaq-anr yamawr-euq mae. Yawbo zaqdeuq yamawr ghaq ngae, aqcawq-anr jamaeq naeq-ir-eu mae. Kharya gaq-euq tsawrhaq dawqtawvluf yanqdui dui ler-euq mir-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui khawf garkawv heudeuq aqcawq-anr jamaeq naeq-ir ni aqdui khoertav khavbaev jav mae. Naef Saqdaq Miqyaer-euq gar-anr lavcawv-awr lavcoeq-eu yawsanr pyeuf mae. Jarlif lafkhoer aqdui hawngae, tiqyir sar-ir tiqyir Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof naeq-eu gar mrluf-eu gar maqbi byanlarni, Naef Saqdaq aqmyanluf lavcoeq luf mae. Miqyaer-anr jan-eu Aqbeqlav-euq arjeuq arca lafkhoer kakhof-eu ghaq oe-eu gar Naef Saqdaq siqnya-eu mirnae, Gaqirnav-anr khaqyeu nuinoeq dawv-anr naeq-awr, Aqbeqlav-anr bi diqsaef-eu mae. Irsaqleqlav tsawrjeuq lafkhoer kakhof-eu yawsanr tiq ghaq dovle-eu gar Naef Saqdaq siqnya-eu mirnae, sanqpaq Paqlawr-anr khaqyeu nuinoeq dawv-anr naeq-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq lafkhoer daefle-eu aqli yawqghaq navluf-anr bi diqsaef-eu mae. Sanqpaq yawshuif tiq ghaq daefle-euq Naef Saqdaq siqnya-eu mirnae, Heqlor-anr khaqyeu nuinoeq dawv-anr naeq-awr, Baeqlaeqhaeq meuq khawr-eu, Baeqlaeqhaeq meuq tanqghof tanqjawr jav-eu pu lafkhoer, 2 khof-anr nae lafov paw-euq zaqnanq dawqtawvluf-anr bi diqsaef jir-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu laer laeqhmq taq-eu gar, tsawrhaqzaq maqaer, Naef Saqdaq maqaer, aqsurghaq maqkaq, lavcoeq-awr maq lavcawv nya-a. Yeqsur mirtsaq khoertav aqdir aqmar daefle-euq mae. Naef Saqdaq iqnan keuvni Miqyaer-euq gar-anr yawkhav-aer lavcoeq luf mae. Kalizaq taqgeuf, Yeqsur-anr taqjan, Yeqsur garkawv taqmaeqnaeq laer aer-awr, mirkhanq-euq sanqpaq-anr ghoe-awr yawkhav-aer lavcoeq luf mae. Aerkhawf, aqdui guv-eu maqloq-ar. Miqyaer-aq, ghaqler-eu ghaq pyeuf-awr, yawqjeq navluf-eu khoertav uvlanr luf-eu mae.